بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره إلى يوم الدين. وبعد، أيها الحفل الكريم، أحييكم بتحية الإسلام. الإسلام كله سلام، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɓaawo nde yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, o tedduɗo mawɗo haanaaɗo yetteede, juuluɗen e Nelaaɗo meɗen on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wondude e ɓeynguure maɓɓe e wondiɓɓe maɓɓe e kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe no moƴƴiri haa ɲande darngal. Mi hiwrike on ngoo ɗoo hiwraango Lislaam, hiwraango yimɓe aljanna ɓen ka aljanna. Miɗo torii mo yo waɗu en jeyaaɓe e yimɓe aljannaaji ɓen. Haray no anndirɗen non ko mawɓe ɓen holliti ɗoo kon, ko mooɓindiri en ɗoo, ko weeɓitangol en fii ndee ɗoo deftere nde ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen mooɓindirani en. Ɗum woni Ahmadu Bari ɗoo, ɓe mooɓindirani en ɗoo deftere wallitotoonde fii ka duɗe. Nde hollay sigiije ɗen, kono ko woni kon e mayre fow, e no woniri non e mayre, e faandunde mooɓitugol deftere nden, ko tumbindiri en ɗoo, ko yo ɓe ɓanginan en, ɓe weeɓitana en kamɓe waɗuɓe ɓen. Sabu huunde nden neɗɗo waɗuɗo nde on, ko kanko ɓuri anndude ko o waɗi kon, e ko honɗum puusi mo haa o waɗi, e objectif makko on. En tori Allahu yo nafir julɓe ɓen ndee ɗoo deftere, e defte winndaaɗe ɗen fow, o waɗa barki e ngurndanji meɗen ɗin. Jooni non ɓe udditanii en damal, ɓe holli jaka jannooɓe ɓen no waawi moƴƴinangol hoore muuɗum programme ko jannata kon. Ɗum ɗoo non jooma duɗe ɗen fow yo eto wakkilo, hay so tawi ko hawtitugol, wano Koobaaya ɗoo e quartierji wonɗi Moggo ɗoo ɗin no waawi hawtitugol, woɓɓe moƴƴinana en mudakkira fii aqiida, woɓɓe moƴƴina mudakkira fii siira. Parce que an wonɗo e jannude on, hiɗa anndi niveau ɓe wonɗaa e jannude ɓen. Hiɗa waawi moƴƴingol ko yaadata e niveau maɓɓe on. Si tawi a ƴetti no gasa ko woɓɓe goo winndi to, tawa ko niveau marɓe dow winndanaa. Fii kala wi'aama nde ɗoo ko fii première année maa deuxième année, no gasa première année on gaa no gasa an ka maa ko 10e année waawata tenugol nde. Jooni non enen wonduɓe e fayɓe ɓen e sonnaaɓe janngooɓe ɓen, ɗum ɗoo ɓe udditanii en laawol wattanen yiɗe ngol ɗoo moƴƴa, ndaaren ko honno moƴƴiniranten hoore meɗen mudakkiraaji, hara ko e hoore defte moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen ɓaari ɗen, kono ndaaren niveau paykoy meɗen koy, ka dalilji, ka konnguɗi ɓeru yanñugol maa faaɗingol e ko woni e muuɗum kon fow. Jooni non ɓay haray naa yewtere annuyaande juutugol, ko wano 30 minutes annuyiɗen, ko ɗuuɗi woo feƴƴataa 40 minutes. Hiɗen jonnitude ɓe kamɓe winndanɓe en deftere nden, ɓe weeɓitana en ka ko woni kon ka deftere. فليتفضل مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɓaawo yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, bajjo seniiɗo, ɗen juula Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah ɓeydu yurmeende e maɓɓe, kamɓe e sahaabaaɓe maɓɓe, e kala tabintinɗo, jokkuɗo laawol maɓɓe haa ɲande darngal. Yo Allah waɗu en fow yimɓe Qur'aana. Ko raɓɓi ɗum, mi raɓɓiɗinno to moƴƴa non, ɓe lanndi tanji mon ɗin ko tanji tedduɗi. Mi yiɗataa, inchallah, ɓuccugol e ɗin tanji mon tedduɗi. E yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka présentugol on ɗee golle, e ko golle ɗe fuɗɗiɗen en 2017. Ko ɗum addi fuɗɗagol ɗen golle, ko ɓaawo jannirgol seeɗa e méthodeji existuɗi ɗin, no gelorɗon non. Donc, qaida nuraniya, qaida baghdadiya, nurul bayan, e voilà, qaidatul madaniya, sigu programmeji anndaaɗi ɗin, fii ka wallitagol ko honno Qur'aana on janngirtee no nde cippori non kama unzil. Donc, ɓaawo kadi ɓadagol e karamokooɓe ɓen, alhamdulillah, on tigi fuɗɗino e juuɗe Docteur Chouaib Bari, hafidahullah wa ra'a. Allah waɗi min ƴetti riwaya gooto e juuɗe maɓɓe, ɗi ɗiɗi plutôt, yaari non e juuɗe karamokooɓe goo haa ɓe artiri ga. Ɗum non ko raɓɓiɗinagol seeɗa. E ɓaawo taskagol difficulté menen ko min woni kon ton, Fayɓe ɓen, ko lorji tati men wondi e maɓɓe e nder yontere nden, fii jannugol ɓe diina kan. Donc, 3 heures par semaine. Donc, hino fanɗi haa feƴƴiti. Ko ɗon Qur'aana jannetee. Ko ɗon gannde yowondiri e diina kan fow jannetee. Donc, hannde kadi, méthodeji wonɗi e leyɗe goo, ce n'était plus adapté e menen difficultéji amen ɗin. Duɗe marɗe balɗe jowi, maa jeego, maa jeɗɗi, maa internat, nganndi ɓen ɗon ɓe mari beaucoup plus de temps et sans doute plus d'efficacité par rapport menen wonduɓe leerji tati. Donc l'idée, on s'est dit, ko honɗum waate waɗugol fii e on temps raɓɓiɗuɗo waawa longine fayɓe ɓen quelque chose ko nafata ɓe ka janngugol, sellingol Qur'aana on. E inspiré ɗen e konngol Imam Jazari. On anndi ɓe maaki, "إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها." Ngol gimol Imam Jazari, ko honno waawetee longinirgol partiiji ɗiɗi, makhraj e sifa, wonande janngoowo Qur'aana? Ɓay Imam Jazari inni waajib muhattam, ɗoo holli ɗun ɗoo on ko maa janngee. Donc, ɗun addi wallifagol deftere nden. E nder méthodeji ɗin, jooni ka présentation, en sennditay fii mo bee yo yi'u contenu on, hara si mi inni udditen page nokkel kaari, hara en même temps en udditay fii mo bee yi'u ko woni kon contenu on. Donc, jooni en sennditay ɗe, inchallah. Ɗe artoyay non koy na okkaade tan. Ouais, c'est ça. Donc, fii en gañu temps on en même temps, yo fow seeno ka page 8, page 8. Ka page 8, page 8. Si en tini ka page 8, donc deftere nden, nde fow mayre, si en arti ka page 7, artiten ka page 7, hiɗen mari no suti dow ga, dow ko inneten QR code. O yi QR on no ɗoo. Si on tigi ƴetti téléphone makko on, yahi ka caméra, no ɓanniri, si tawi internet on no connecti, associé e vidéo. On tigi ndaaray darsu on ka vidéo avant arde ka duɗal. Sabu honɗun? Leerji tati mi wondi e fayɓe amen ɓen ton ka jannugol. Ko maa ɓe jannga ka cuuɗi avant ɓe hewtude ka duɗe. Ɓay non mi wonda e maɓɓe ka duɗe, il faut qu'on s'adapte à la technologie. Donc, on système QR code a scanay, paykun kun ndaara ka makko avant yo arde ka duɗe. Donc, min gagnay plus de temps, plus d'efficacité. Donc, c'est d'où l'idée waɗugol deftere nden nde fow mayre, chaque darsu, chaque exercice no associé e site internet, e lien internet. Ko ɗun addi QR code on dow ga. Maintenant, si en ari ka page 8, ka hurufaaje, en annditi nanen ka waajib muhattam, makhraj e sifa, ɗun faalɗen ɓe jannude. Si en ndaari kalfeeje ɗen no présentirɗen ɗe, si on wattanii yila, couleurji goo no ton ko boɗe. Kalfeeje goo no waɗaa boɗe. Ko honɗun addi ɗen boɗe? Ko anndingol mo an janngoowo Qur'aana, si janngin o woni janngin selluɗo, kalfeeje goo no ton ko loppinteeɗe. Ɗun non ko mbaadi non, kaa ko sifa non. Loppingol ko mbaadi. Donc fuɗɗotoo ɗon, premier cours makko mo jannede sifatul huruf, kono o anndaa mo jannede ɗum ɗon. Innen mo yo innu ho, o loppina halfeere nden, tawi innu ha, ho. O inna so, o loppina halfeere nden, tawi innu sa. Donc, à partir ɗee kalfeeje ɗoo jeɗɗi, huruful isti'la, ɗe wona janneede. Donc, o janna, ittane ma ka hamzatun haa ka yaa'un, wondude loppinta ko loppintee, sewna ko sewnetee. Ko honno menen min jannirnoo mo ka kalfeeje, ko honno prononcirta ɗe? Si en wattanii yila, wano si en ƴettii kalimatu iz kuntum, buy no ñuncorta ikhfa on ɗon, accay toni ɗi yeeso, wa iz kuntum, acca toni ɗi yeeso. Ɗen anndi le yeeso yiyay mase ɗen, itmamul harakati, ka timmingol mase ɗen, si tawii na damma, toni ɗin alaa golle yeeso, ɗi artitay ka place majji. Fii non yo o golline ɗum ɗon ka fuɗɗoode, innen mo hamzatun, o inna tu damma, o artita tun, tun. Artintingol mo toni ɗin yeeso, ɓaawo plutôt, si o hewtoyi wa iz kuntum, ko non o janngata ikhfa on. Fii honɗum? Sabu ka première leçon makko mo janneede ñuncagol, kono anndaa ko ñuncagol wona janneede. Mo anndi ko tadrib, au fait. Ko expérimentation waɗa. Donc, o fuɗɗane hamzatun, toni ɗin yaa yeeso, ɗi arta. Haa ka yaa'un. Si ɗum ɗon gasi, insistanen mo kalfeeje luppinteeɗe ɗen ko ɗe jeɗɗi. O inna ha'un, haa ɗe fof ɗe lanna. Ɗum ɗon gasi, anndi déjà en fuɗɗike tutugol goɗɗum ka prononciation makko. Maintenant ka page 9. Si wattani ila, woɓɓe innay janngay jannde daatu karam. Hara janngay kono si yiiwata anndata kono no binndi ɗi woniri. Anndude est-ce que o hunjike ɗo ka o hunjaaki? En faalaka yo hunjo, ko yo janngu. Innen mo ko yo stabilutu. C'est quoi stabilité? Ko yo ƴettu o maandina. Kalfeeje exercice en on, loppinteeɗe ɗen jeɗɗi, ɗe ɗe o jannaa ɗoo, yo o maandin, maandinira couleur rouge. Hawnaaki o yiita ɗe ɗiɗi, ma o ronka yiitugol, ma o yiita wootere. Karamoko makko anndintinay mo ko lutti kon, ma o ndaara darsu on. Donc, sabu honɗum? On anndi si goɗɗo no faljiteede, soit woni aaya, ma kala goɗɗo ko faljitaa, o anndaa ko sabu honɗum o faljitiraa, o waɗay même erreur. O finditoto faljere nden, parce que o anndaa ko sabu honɗum. Mais si on tigi faljitaama, innaama ko sabu ɗum ɗoo faljitaɗaa, on tigi wattana yila warata ko. Donc, yo anndu, o maandina, o stabilota kalfeeje loppinteeɗe ɗen. Si ɗum ɗon gasii, karamoko makko non jentoo mo kalfeeje ɗen ko honno o prononciri ɗe. Ɗum ɗon feƴƴi, waɗanɗen mo ley ɗon, yo o ndaaru kalfeeje ɗen ko honno ɗe winndori. Ɓañi ɗo ɗe nannditi ka winndugol, kono prononciation on janngugol ngol hino serti. Donc, o maandini, o holle ɗum ɗo kadi. Donc, en présentii mo darsu makko arano, kalfeeje huruful hijaaiya. Jooni ɗen arande mo ka page 10, huruful maftuha. Fatha on. Fatha on, sen en lanndike ɗo buy ko woni fatha, sans doute en innay ko poocal ngal dow. C'est vrai. Mais sauf que, si tawii mi waɗaali ko habboraa kon ka masal, janngin on sellataa. Ko honɗum mi faandi? Fatha, yaani fathul fami. Ko ɗum woni fatha. Si mi inni fatha, poocal ngal dow, mi inni a, janngin on sellaali, mi loppini hamza. Hamza abadan loppintaake. Donc, si mi innama ko fathul fami, ko mi tunnu ko min ne jooni a, halfere nde timmi, ba nde timmi, ta nde timmi, ainsi de suite. Kono si mi innama ko woni fatha, ko poocal ngal tun, mi hattanaama ɗon, mi senndindirtaa ko loppinte e ko sewnete. Donc, remarque arano on non, fatha, fathul fami, o maandito ɗum. Waɗanɗen mo ɗon objectif on ɗo. So wattanii la objectif on no waɗa ɗo en bleu. On objectif ɗon, honɗum addi mo? Min la première fois lan naadi e classe jannugol, ɓe inni Ahmad e ƴettan e classe ɗo. Jazakumullah khairal jaza. Fathul fami ko uttol hunnuko kon ka Pular. Ɗum fathul fami. Mi utta hunnuko on, mi lan janngude kalfeeje ɗen. Muttal hunduko on janngin on sellataa abadan. Ɗuuri fatha. Maintenant, objectif on ɗoo. Ɓay mi naadama e on classe jannugol, je me suis dit, mais attends, par où je vais commencer? Ko honto mi fuɗɗorta? Parce que objectif alaa e ko honno mi jannirta. Donc, ɗun ɗoo wallitoto jannoowo on, mo anndi ko huruful maftuha o faalaa feƴƴinangol janneteeɓe ɓen, mo anndi ko honɗun o habboraa, janneteeɗo on kadi no anndi ko honɗun o duwaa wakkilagol, ko honto o duwaa wakkilirgol, e mawɓe suivooɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe anndi objectif on ko honɗun paykun kun habboraa. Donc, wonay structuré jannde nden. Mo bee no anndi ko duwaa waɗugol ko. Sen présenti kalfe ɗen ɗoo. So wattani yila, boɗeeje ɗen kadi ɗe yaltiti ɗoo. Ko ɗun anndintingol mo, si tawii a waawaali maanditagol kalfeeje loppinteeɗe ɗen ka hijaiya, en fillitike ɗe kadi ka maftuha. Si o heɓii ɗe ɗiɗi, ɗoo ɓeyo kadi wootere, ko woni ɗe tati. O mo janneede seeɗa seeɗa tajwid, kono anndaa ko ɗun wonaa janneede. Donc, o jannee kalfeeje ɗen ɗoo, loppinteeɗe ɗen, ɗoo no insista e huunde wootere. Si on tigi no janngude fatha, toni ɗin juutintaake. Si wattani yila, buy janngay kho, so, ɓe juutina toni ɗin. Naa non kalfeeje ɗen janngirtee. Si tawii goɗɗo, ɗen ɗon fof alaa alaaqa, alaa lien e toni ɗin. Ko kho, so, loppinara toni ɗin, ɗi yaaraali yeeso. Naa toni ɗin janngata halfeere nden. Halfeere nden nde mari mbaadi, nde mari ko ɗe yaltata. Ko objectif on non. Donc, si ɗun ɗoo feƴƴii, en hattantaa mo ɗoo tun. Si en arii ka page 11, en innii mo, kalfeeje loppinteeɗe ɗen ko ɗe jeɗɗi. En fillitike ɗe. Innen mo raa on kanko, a loppinay mo si tawii ko pocal fatha o masi. Donc, o wattay mo jooni ka loppinteeɗe, kono naa kalfeeje huruful isti'la loppinteeɗe ɗen ɗe jeyaa. Kanko ko waylitotooɗo, ko changeoowo. Si ɗun non feƴƴii, ɓe wattanii la kadi kalfeeje goo ɗon, ɗe nanndi ka prononciation, kono na nafsul makhraj, e kadi so ni wattanay la janngay fof huunde wootere, jannga a, a. Jannga a on a, jannga ayn on, jannga mo a. Ɗee ɗoo kadi o waɗa tadrib e majje. O waɗa kadi entre ta on e ta on. Ɗen anndi ta on, ta on ko nafsul makhraj. O ɗee ɗoo kadi fof o applique e majje. Si tawii o eltaama, ɗemngal makko ngal eltaama, ɗee ɗoo fof majje haaya. Ɗe eltitaama kadi ko nanndi kon tun, o eltitee ɗon kadi. Anndinen mo kalfeeje tati pet ka hurufuuje ɗen fof majje, goɗɗo waawata laafugol ɗemngal makko ngal. Ɗee ɗoo kadi ko nafsul makhraj, ko si makhraj wonɗen jannude mo, kono o anndaa ko ɗum o janna. Donc, ɗee ɗoo kadi o waɗa tadrib wondude e karamoko makko. Anndintinde mo ɗoo kadi kalfeeje loppinteeje ɗen. Ça fait trois cours d'affilée ɗen anndintinde mo huunde nde yewtuɗen mo. Ko fii tun yo waawu, ɗum woodi ko o maalitaaki fii yo intégru e jannde makko nden. Donc, si en ngaɗi waɗen date on ɗoo. Date on ko fii ɗum date o waɗanten. Si tawii, par exemple, jannoowo on, mo woodi ko remplaça mo, o ƴetti nde ñande mo hettotaako, peu importe les raisons, naa yo noddu ko honto hattuɗen, ko honto fuɗɗotoɗon. No windi ɗoo date on, oya aray to remplace on, woodi continuité, o continue. Mo anndi ko honto paykun kun hattana, kan kadi o continue ɗon. Ko ɗum addi suivi on waɗa date on. Donc, si en yahi ka page 12. Page 12 on, ɗe waɗi kalfeeje ɗen, kono ɗe winndori ka fuɗɗoode, ka tumbo e ka sakkitoode. Ɗe fof majje. Ko ɗum wi'oton kalfeeje ɗen, ɗe fof majje ɗon. Si en arii ka bilan de progression, ko ɗum addi o bilan de progression? On anndi bilan ko est-ce que ko wonɗen jannugol o, est-ce que himo faamude? Ɗum ɗon jannoowo kala lannditoto ɗum ɗon, est-ce que no faameede? Fii no yo o faamu, ko maa contrôler. Ko honno contrôlirten? On s'était fixé des objectifs ka fuɗɗagol. Objectif du cours on. Ko ɗum ɗon waɗuɗen ɗo. Jooni, est-ce que o anndi kalfeeje luppinteeɗe ɗen? Hiihi, waɗen acquis. Si o waawaali ɗe, non acquis. Si tawii o waawii goɗɗe, o waawaali goɗɗe, en cours d'acquisition. Donc, anndi permetay ko jannuɗen mo kon to fof, objectif on, est-ce que objectif on hino yaadude e ko faalaɗen kon? Donc, o remplissa. Waɗuɗen les signatures des parents. Fii no mawɓe ɓen, il faut impliquer les parents. Si résultat heɓoto, ma mawɓe wallito. Si mawɓe naɓi fayɓe ɓen ka duɗe, ɓe ndartata ko honno ɓe janngiri, ko honto ɓe fewndi, ko niveau honto, satteede honno ɓe mari, il y aura pas de résultat. Il y a pas de baguette magique. Ɗum alaa ka jannde. Ko maa mawɓe wakkiloo. Mawɓe wakkiloto ɓuri mawɓe jannooɓe ɓe. Donc, mawɓe ɓen, ɓe siña. Kono mi siñinta ɓe ko responsabilisugol ɓe. C'est votre enfant, c'est votre responsabilité. Donc, ɓe siña. Ko ɗum addi signature des parents. Fii yo jannooɓe ɓen e mawɓe fayɓe ɓen, yo wonu équipe gooto, ɓe gollida fii paykun ko heɓo résultat. Si en arii ka page 14, page 14 on, toujours so wattini la QR code no dow ga, ko même objectif. Ɗo en jannino mo honɗum, innuɗen mo kalfeeje luppinteeɗe ɗen e laafeteeɗe ɗen ɗenngal. Ɗo yo janngu ɗee kalfeeje. Cheikh Oumar Bari, hafidahullah wa ra'a, e makko no konngol en 2018. Hannde mi yiduno mi anndintini ɗen ngol konngol. Ɓe maaki, si tawii goɗɗo ɗaɓɓoowo ganndal, mo ɗaɓɓitantaa hoore makko, heɓataa ganndal abadan. On tan ɗo mi faamaali moƴƴa ko ɗum ɓe faandino. Parce que ndaarugol mustawa maɓɓe on. E tawi ɓe, enen ko en jikkini ɓadagol karamokooɓe moƴƴa. Alhamdulillah, yo Allah juutin balɗe maɓɓe, waɗa barke golleeji maɓɓe. Kono ɗaɓɓitugol ngol no manki seeɗa. Jannganaa ko ɓe ɗaɓɓitooɓe. On extrait, mi traduisi mo. Mi yahi mi yiidi Cheikh Chouaïbi, ɓen ɗon, alhamdulillah, fewndo ɗo, hella ton, ko kamɓe mustawa ɓen no anndaa moƴƴa niveau mondial en tahsinul qira'a. Mi holli ɓe o extrait. Min ni ceernooɓe ɓe maakiri ni, ko honɗum maruɗon, ko honɗum wi'uɗon e ɗum ɗon? Ɓe ni ɓee ɗoo ko ɗaɓɓeteeɓe ganndal e mum. Fii honɗum si tawii goɗɗo ɗaɓɓitataa, heɓataa ganndal? Donc, on s'est dit, jooni ko honɗum waawetee waɗugol fii yo jannganaakuujo on dee ka fuɗɗagol hara o ɗaɓɓitay? Hara ko fuɗɗotooɗo janngugol mo ɗaɓɓitude kan kadi. Donc, yeru ko jannuɗen mo kon, ɗoo yo o karama makko dartin mo, yo o ɗaɓɓitan hoore makko, ittande ma da'aba, haa ka sabara leyga, kalfeeje loppinteeɗe ɗen fof majje, o waɗa rouge. Kalfeeje laafeteeɗe ɗen ɗenngal ɗe fow majje, o waɗa ɗe vert. Mo ɗaɓɓiti. O anndi si tawii o ari o inni, par exemple, sabara, ustaz makko faljitii mo, mo anndi ko sabu honno. Ah, mi loppinaali saad on, mi loppinaali kadi raa on. An ɗoo no weli fii. Kono si ustaz makko faljitii mo ɓaawo, avant yo o ɗaɓɓitu, o ronka anndu ko sabu honno o faljitira, o continue e faljere wootere nden kadi. Donc, exercice ji ɗi fof majji, on tigi ɗaɓɓitane hoore makko janngoowo. O stabilo tawi, si ɗum non feƴƴii, on sey non o jannga, karamoko makko faljita mo. Si en arii ka page 16, huruful maksura, ko ɗum kasra. Kasra on, ko honno janngirtee? Ko khafdul fakki sufli. Hito kon ko ley cipporta, min na i, bi, hito kon ko ley cipporta. Si ngo ƴawri dow tun, mi loppini halfeere nden. Yani kasra ko o ngal masal ɓuri foygitagol jaasugol e mase ɗen tati. Donc, hito ngon cippora ley. O jannga ɗoo kadi, kalfeeje loppinteeɗe ɗen fow ɗe maandinaa ɗon kadi. Ko anndingol mo honɗum? Wonaa masal ngal, ko halfeere nden tigi, ɗee ɗoo jeɗɗi non ko loppinteeɗe. Quel que soit masal ngal a loppinay. Ɗen filliti même chose ɗoo kadi. O waɗa kadi tadrib ka page 17, tadrib, mase ɗen, kalfeeje ɗen, avec déclinaison mase ɗen ɗe fow majje. Ɗum no feƴƴi, artanen mo ka fatha e kasra ko honno o janngirta ɗee ɗoo ɗi. Wondude application. Toujours, ɗoo no loppina, kha on ko loppinteeɗo, khi on mi loppinay kono no jaasi loppagol ɓay ko kasra. Ainsi de suite. Si ɗum ɗon feƴƴi, aren ka page 18. Page 18 on kanko, ɗoo, non seulement ko lanndiɗen mo kon exercice on ko yo stabilo tu avant yo o janngu, ɗoo ko fatha e kasra pet waɗɗe, nge waɗaali taw damma, parce que yewtaali fii damma. O jannga, si o gayni janngugol, ɓowri, janno waɗa date on, o waɗi date on, anndi ko honto ɓe hatti, on sey ɓe yaha huruful madmuma. Ko ɗum woni damma. Damma, ɗoo kadi lamadi anecdote, en 2019, mi sikki on année mi waɗiti argol ga. Minen ko Sey Ibrahim Ba. Oustaz min ni, ko mi, ko yo sellinanan Faatiha, ɗum tun addi mi, na hay huunde. Onsay ɓay mi janngi, wanni mi remarque gooto. O remarque, ɓe maaki, damma on timmiraali ma. Yaw eta haa, etoɗaa haa damma on timmira ma. Si damma on timmirii ma, janngi ma on sellay jooni. Min ni, ok. Kono tawi jannganaa kuɓɓe no ɗuuɗiri ɓe, ɓe wallannagol fii honɗun? Pas de problème. Mi immi tawi kadi séjour an on lanni, tawi maa mi hoota. Mi yiltiti. Mi ɓadii karamokooɓe ɓen, ko honno mi waɗa itmaamul harakaati e kalfeeje ɗen. Onsay ɓe ni lan ko woni damma, Ahmad, ko dammu shafatayni. Si tawii a janngii damma, toni maa ɗin a juutinaali ɗi, masal ngal timmaali. Si min ni o janngaaki, maa min na u, toni ɗi mi juutina ɗi. A, u, u, mi juutina toni. Ɗun woni damma. Jaka ko ɗun Ustaz saljitunoo lan. Donc, ɗun addi damma précisa, ko ni damma ko dammu shafatayn. A juutinay toni ɗin ka damma si janngin on sella. Donc, ko ɗun précisuɗen ɗoo, e kadi si en yahi ka page 20, si en wattanii yila kalfeeje ɗen, naane en fillitike nanduɗe ɗen ka hito, ka fatha, en fillitike ɗe ka kasra, en fillitike ɗe ka damma. Nganndi on tigi, quel que soit la progression, parce que ko non e waɗde, on ne fait que répéter la même chose. Ɗin fillitaade huunde wootere nden tun, ko masa ɗin tun woni changugol, au fait. Donc, à partir de là, en anndinii mo kadi kalfeeje tati pet laafete ɗenngal ngal. Ko répétition. Ko ɗoo non janngi on ɓurta sellugol, fuɗɗotoo sellugol. Ka mase ɗen, ka page 20. Si on tigi anndii ko woni fatha, ko fathul fami, no Ustaz annditiri en ni, ɓuttugol hunuko kon. Kasra, hito ngon ko ley cipporta, khafdul fakki sufli. Damma, ko dammu shafatayni, toni ɗin juuti yeeso, mase ɗen tati. Si ɗun ɗoo sellirii mo, janngin on selli. Kono si ɗun ɗoo sellaali, o yahay e ñuncagol, pooɗugol, hara janngin on sellaali. Tawa ko janngin mo sella. Parce que ko mase ɗen taw timmaali, kalfeeje ɗen ɗe sellaali. Si waɗi ɗoo, par exemple, tadrib seeɗa, kono toni ɗin, min na a, i, u, damma pet, ba, bi, bu, uy. Si mi yaha ka kho, so wattani ittande ma a, haa ya, juutinta toni halfere hay e wootere, si wonaa harful waaw. Min na a, i, u, ba, bi, bu, ta, ti, tu, sa, si, su, ja, ji, ju, ha, hi, hu, kho. Na kho, juutinta toni ɗin ka harful kho. Parce que ɗoo yaltata. Kho, khi, khu, da, di, du, za, zi, zu, ro. Ra on kadi, min nata ro. Si min juutini toni ɗin, ra on, o ɓadondira e waawu on. Warra yudanihi li dhahrin adkhalu. Ra on ko nder o wontiri. Ro, ri, ru, za, zi, zu, sa, si, su, sha. Shin on kadi na sha. Juutinta toni ɗin ka harfu shin. Parce que shin min wasatil lisan. Jim, shin, ya, nafsul makhraj. Min nata sha, sha. Toni ɗin alaa golle, ko nder alfende yaltirta. Sha, shi, shu. Damma on mi juutinta, ainsi de suite. Donc, si mi waawi applikagol ɗun ɗoo, kalfeeje ɗen, fatha fow mi janngi, mi juutinaali toni ɗi, mi loppinii ko loppintee, mi sewnii ko sewnetee, à partir de là, janngin o wona janngin, tawa ko janngin morta hara ko jenteteeɗo. Si ɗun non feƴƴii, o waɗa tadrib makko on. Tadrib on, ittande ma ka uthira, haa kalfeeje ɗen fow lanna. Ka page 22, waɗanen mo résumé. En jannii mo ko loppintee. En jannii mo kalfeeje laafeteeɗe ɗen ɗenngal, ɗe tati non. En yewtii mo ko woni fatha, en yewtii mo damma, en yewtii mo kasra. Hannde kadi waɗanen mo bilan de progression. Est-ce que o faami? Maintenant, remplissez acquis, non acquis, en cours d'acquisition, et que les parents vont signer, mawɓe ɓen ɓe signa. Parce qu'une fois de plus, il faut qu'il y ait une coordination entre mawɓe ɓen e jannoowo on. Ka sukun, ɗen arde ka kowal. Kono faalɗen feƴƴinirande mo kowal ngal. Mo anndi ittande ma fuɗɗiɗen ko tajwid on ɗen jannugo mo, kono o anndaa. Maintenant ka sukun, si wattani ila ba on ko bleu masuɗen, waɗuɗen mo couleur bleu. Ta on waɗuɗen mo vert. Couleur goo no ɗoo ko orange on, oo ɗoo ko bayniya. Donc en suɓu sifaatiji. Tawa ɗin ɗon hay mo muutaaki ka tajwid waaway mo faljitugol. Ɗin ko honɗun? Ko hams, bayniya, e rahawa, e qalqala. Ɗii ɗoo fayda, hay mo muutaaki faljitay ɗii ɗoo. Kono si en itbaq, no satti. Ɗii ɗoo ko mbaadiiji sattuɗi. Kala woni sattuɗi ɗin en memaali ɗi, ɗun ɗoo woni e plus tard. Kono mbaadiiji tawa ɗii ɗoo fow fayda rewi e majji, o ɗanni ɗenngal ngal taw elte e ɗin ɗon taho. Donc, ko ɗun addi ɗii couleurji ɗoo. Ƴetten fa on, par exemple. O applique o inna aflaha, yaf, yaf. Se waɗi ni junngo ngon ni, ɗoo en anndi alfere yaara henndu. Yaf. Pourquoi? Parce que no yaadide e henndu. Bis, yaada e henndu, ainsi de suite. Donc, o applique o, o anndi jannde nden ko appliquegol ngol, fillitagol ngol. Jonnuɗen mo ka laamu, ka bayniya. Masalan, laamu on ko bayniya, na alhamdulillah. Alham, laamu on no mari tan ko mi wonata e mum, miimu on kadi, ainsi de suite. An'amta, nuun e miimu on kadi. Ka bayniya. Ko bayna shiddati wa rakhawa. Ko ɗon bayniya on kanko woni. Donc, mi applica juste kono min ten bayniya pulaar, Oustaz. Wonugol hakkunde. Wonude hakkunde, awa. Wonugol hakkunde. Hara wonaa shidda, wonaa rakhawa, won hakkunde ɗon. Hinaa kupugol hito ngon few. Exactement. Hinaa accitugol henndu ndun few. Few. Wonaa hakkunde ɗon. Donc, o applique o ɗenngal ngal elte e ɗen kalfeeje ɗon. O jannga ɗe, o applique ɗe. So en arii ka page 26, jooni ɓay en jannii mo sifaatji, yoga e sifaatji ɗi. Innen mo ko yo stabilutu, toujours ko yo ɗaɓɓitan hoore makko. Hams on, o waɗa, o maandina vert. Est-ce que yadhhabu? Est-ce que lan mari hams? Si mi alaa hams ka yadhhabu, o feƴƴa. Ya'kulu, est-ce que lan mari hams? Si lan mari hams, o waɗa vert. O ɗaɓɓitana hoore makko. On sey si on sage makko non faljita mo. Exercice 6 on. Exercice 7 on, si en ndaari fof, au moins, il y a plus de 50 mots. On tigi no appliquade huunde wootere, nde ɗenngal ngal eltete jooni e huunde nden. Donc, o continua, page 28, toujours o waɗa bilan de progression makko on. Après le bilan de progression, ɗo kadi, en termes acquis, non acquis, en cours d'acquisition, ainsi de suite. Maintenant, ka huruful maddiya, ka page 29, kalfeeje pooɗirɗe ɗe, no gelorɗon ko ɗe tati. Ƴettuɗen exemple alif on tun, o applique o, anndinɗen mo, yo anndu alif on kanko, toujours ko fatha iwrata ɓaawo makko. Ɗun non ko qaida. Jonnuɗen mo exemple, page 30, exemple avec waawu on tun. Ɗoo non ko wattangol yila. Waawu on buy ɲuncoto mo. Par exemple, en na afuuzu, fuu, mi ɲunco, waawu ɲuncetaake abadan. Donc, si mi juutini toni ɗin, hannde kadi mi ɲuncotaako halfeere nden. Waawu wonaa ɲunceteeɗo. Donc, karamokoojo on jento, est-ce que mo ɲuncaade waawu on? Est-ce que o innay, quulu, atuubu, atuu, hunna no ton, hunna alaa ka waawu few. Donc, o applique o ɗun ɗon. O ara kadi ka yaa. Woɓɓe kadi ɲuncoto yaa on. Ɓe na maaliki yawmiddin, din, ɲuncagol no ton, ɲunca alaa ka yaa. Maa mi serta ɲuncagol e yaa on. Naa fere ɲunceteende. Donc, ko ɗun applique, o applique o ɗee kalfeeje ɗoo kadi. Ittande ma yuhyikum, hitogol yaari ley, khafdul fakki sufli. Hannde kadi mi ɲuncotaako halfeere nden. Kono si mi hito ngo yaari dow, mi ɲuncoto halfeere nden, hara ko janngi, naa non haaniri. Donc, o applique o ɗoo. Yewtuɗen mo yo anndu, kalfeeje goo no ɗiɗi, kalfeeje ɗiɗi no ton. Waawu on, yaa on, si ɗe mari sukuun, kanje ko liin. Yo senndindir ko pooɗirtee e harfayil liin on. Ɗee ɗoo waɗande mo kadi tadrib makko on. Tadrib on ko honɗun? Ko yo stabilotu kalfeeje pooɗirɗe ɗen waɗa bleu, kalfeeje liin ɗen o waɗa ɗe orange. On sey si o jannga. Si o janngi, une fois de plus, ko rôle karamoko makko faljitugol mo. Une fois de plus, bilan de progression, chaque cours, exercice. Après exercice on, bilan de progression, on contrôle ko jannaa ko. Si ɗun non feƴƴi, at-tanwinu, présenté mo mase ɗen ɗiɗi. Mase ɗen ɗoo ɗiɗi, c'est page 33. Tanwinul fathi. Ɗoo ka daragol, e ka pooɗugol, e ka feƴƴugol. Par exemple, si ni suhufan, ɗen anndi ko suhufa, ko ɗi ɗiɗi mi darorta. Ɗoo kadi wattingol yila, na suhufa, mi taƴata harful mad. Fii honɗun? Harful mad ko honto yaltata? Al jawf. Si en ƴettii ko jazari ƴettuɗen. Si ko Shaatibi innata kanko, ko na to yaltata, ka halqi yaltata. Ala kulli haal, si ko jazari wonɗen, ɗen anndi kanko halfere pooɗirnde nden ka jawfu waɗi nde. Ɓay waɗi nde ka jawfu, si min ni suhufa, mi taƴii hito ngon. Suhufa, fa, hito ngon ngo yahi. Ko honɗun mi firti ɗon? Halfere nden ka reekoylla ka jawfu nde yaltoyta. Ka luurowi. Ka luurowi, Ustaz, barakallahu fikum. Ka luurowi yaltoyta. Donc, o applique o e ka daragol e ka feƴƴugol. Par exemple, abadan, ɗoo, si tawii ko honɗun o feƴƴay woni. Si o daroto, inna abada, o daro. Tawi no abada, o daro ɗun, o taƴa halfere pooɗirnde nden. O applique o haa lanna. Anen ka tanwinul kasri. Ka kasra, innuɗen mo, si mo feƴƴude e si mo daraade. Si mo feƴƴude, ko yo tabintin mase ɗen. Si mo daraade, o darora honɗun? Kowal, sukun on. Par exemple, amadin, amad. Qalqala on ɗoo kadi, aɗa nani amade, qul huwallahu ahade. Mo anndi si min ni de, ɗun ko hito goo ka tajwid, wonaa na qalqala mi janngi ɗon. Donc, wattana yila ka ko honno o janngirta tigi qalqala on. Hara ko hito ngon tigi duwa yaltugol, ko honno ngo yaltirta. Donc, à partir de là, o waɗa tanwinul kasri e tanwinu dammi, ko honno o janngirta damma on. Ɗoo kadi innuɗen, ko honno o darorta, ko kowal. Woni ka feƴƴugol, o annda ko no feƴƴirta, o ara ka daragol. Bilan de progression. Si en arii ka shadda, donc shadda e shidda hino serti ka tajwid. O anndine ko shadda o na janneede. Donc shadda wal ngal no décomposira on ni, ɗen mari ba on, ko honɗun ba on, ɗen anndi ko halfeere sakin e plus mutaharrik, ko halfeere marnde sukun, halfeere yiilondirayre. Masal ngal yiilondiri, ɗun woni addi shadda wal ngal. Ɗoo si o janniraama ni, o annda jaka shadda wal ngal ɓay tun la lettre elle est doublée, il faut que mi insista e halfeere nden. Na ɗun ko halfeere wootere o janngi, o janngaali ndeya ɗimmere. Ko ɗun décomposira ɗoo. Kalimatu jaan, ko honno darorta ɗon, ɓay ko nuun on sakkitori, waata wonde si ko muuji goo. Ɗun woni o page ɗoo. Tadrib makko on kadi. Leçon on jannaama, tadrib on waɗee. Maintenant, ka règle de base, ka ñuncagol. Jooni en jannii mo kalfeeje ɗen, ko honno ɗe janngirtee. Jooni en faala jannugol mo ñuncagol ngol, kono fuɗɗotooɗo. Innataa mo idgham, ikhfa, iqlab. Ziki mettanay fii, je parle sous contrôle expert ɓe ɓen ka hunjingol. Ziki mettanay ɓe fii moƴƴa jannirgol ɓe non. Fayɓe ɓe remarquay, ɓe mari capacité de remarquegol hino tiiɗi haa feƴƴiti. No tiiɗi haa feƴƴiti. Si e waawi exploitugol 5% on capacité visuelle maɓɓe on, ɓe heɓay gannde mawɗe. Si en ndaari wano méthode ji buy ka portooɓe ɓen ko ɓe jannirta ganndeeji maɓɓe ɗin fow, ko c'est des méthodes ludiques. Hara ko beaucoup plus ndaarugol kon o yiɗa. Ah, d'accord. On anndi o yi'anay hoore makko. So yi'aali non o walle. Si en ndaari ɗo innen mo ikhfa on. Inta mo ikhfa ɗum ɗum. I Qur'aana on fow makko. Sa heɓi nuun mo masaaka. Bi rasmil Usmani, bien sûr. Nuunu on mo masaaka. Hikkodiri e kalfeeje ɗen ɗe fow majje, honno watta ñunco si wonaa laamu e ra. En naadi no honɗum? Ikhfa. En naadi ɗo honɗum? Idgham bi ghunna. Ko ɗum ittituɗen? Bila ghunna ka. Donc, cours tajwid nuunu sakina waɗanɗen ɗum. Ɗum ɗo no weli maanditan, welani mo fii maanditagol, di si inni mo, nuunu sakina ko njogii shin ko ikhfa. Donc, innen mo kadi, izhar on, si a heɓii nuunu mo masaaka ka Qur'aana, feññin mo. An'amta. An'amta. Ɗo ko izhar o janna. Ɗo no weli fii di innugol mo, sa heɓii nuunu saakina, hikkondirde kalfeeje ɗen jeego, ka izhar, ka halqa, woni izhar. Ɗo no welani, ɗo no metti fii par rapport nuunu on, mo masi kowal, feññin mo. Feññingol, al izhar wal bayanu ko feññingol. Donc, en janni mo izhar. Kalfeeje pooɗirɗe ɗen, en faala jannugol mo madduuji ɗin. E hina tawa maddu muttasil, maddu munfasil, ainsi de suite. Inne mo sa heɓi kalfeeje pooɗirɗe ɗen ko ɗe tati. Sa heɓi gooto e kalfeeje ɗen hikkondiri e hamza, pooɗu ɓuri kolli ɗiɗi. Munfasil naati ton, muttasil naati ton. Inne mo kadi, sa heɓi kalfeere gooto e kalfeeje pooɗirɗe ɗen hikkondiri e shadda on, kon ɗum maddu lazim, kono na lazim enen inneten mo. Ɗen anndi ɗo pooɗu kolli jeego. Ko exception gooto pet woodi, na hara mi falju, kalimatu al-ana ka suratu Yunus. Bi riwayat Hafs, si ko law Hafs ƴettuɗen. Donc, en anndi ɗo on, jaka innugol mo shaddawal ngal résolvanay mo problème ji buy ka pooɗugol maddu lazim. Ɓay ɗi fof majji shadda no ɗon. Si wonaa kalimatu al-ana. Huruful qamariya, hurufu shamsiya, ɗum ɗo no présenta ko honno senndindirta ɗee ɗoo ɗiɗi. Kara si o nani, o annday ko honno o janngirta ɗi. Hamzatul qat'i, hamzatul wasli. Ka page 43. Innuɗen mo, c'est simple. Hamzatul qat'i, sa heɓi alif on, hamza woni hoore makko, ko honno inneten mo? Ko qat'i. Wasli on ko alif on kun, a heɓi sariya ɗum fannu kun kun, sa ka sariya ɗum fannu kun kun. Donc woni wasli. Ko honno non o janngirta ɗum ɗon? Jooni en faala yewtugol mo ihdina. Ko honno janngirta ihdina? Ko ahdina, kaa ko uhdina, kaa ko ihdina? Qaida anndaaɗo on jonnuɗen mo. Ndaaru troisième lettre on. Ndaaru on troisième lettre, ɗum wonɗaa ndaarugol. No explica avec un vocabulaire très simple, vraiment accessible au fait. On tigi ndaara ɗon, no anndi ko honno janngirta hamzatul wasli, ko honno mimmitirta e makko. Kono attention, ɓen précise ɗo, ɗum ɗo non ko wonande fuɗɗotooɗo on. Parce que exception ji buy no ton. No lanndi al af'al, al asma, ɗum ɗo fof no taw tigi no anndi ka arabu seeɗa, ko no senndiri innde e verbe e fi'lu on. Na ɗum on tigi yoyta lien on. Ɗum précisande mo, attention, c'est uniquement pour les débutants, ça marche, mais il y a des exceptions plus tard, ɗum no yiyoyde plus tard. O waɗa tadrib makko on. Maintenant, Rasmul Usmani ka page 45. Rasmul Usmani ko yo senndindir Usmani e Imla'i. O senndira ɗiɗo ɗiɗi. Kono ɗi winndori. Ko ɗum woni o page 45 on, yahi haa ka page 47. Maintenant, ka page 49, huruful muqatta'a. Innude mo huruful muqatta'a, ko honno o janngirta ɗe? Anndinɗen mo ko ya 29 surat ka Qur'aana goɗɗo filli immitoraaɗi plutôt huruful muqatta'a. 29 surat. E ɗin corteeji ɗon non, ko honno janngirta? No décomposa alif, lam, mim. Ɓe waɗi alif on, mo décomposa lam on, himo décomposa waɗuɗen shaddawal ngal, anndingol mo shaddawal ngal no ɗon. Ko ɗum addi ngal shaddawal? Ɗen anndi enen ko idghaamu won ɗon. Kono ina ta fuɗɗo ton ko idghaamu non satti. Yo sattini mo anndi ko shadda on ñuncike idghaamu. Maintenant, kolli jiɗo pooɗata, vidéo on no waɗa, no anndi, ɗen woni alif on pooɗetaake de toute façon, laamu on kolli jiɗu, miimu on kolli jiɗu, ainsi de suite. Ɗum ɗo fof no waɗa. À partir de là, maintenant, on suppose que en jannii mo, ngola gimol wimuɗen, إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع ومخارج وصفات. En jannii mo ɗum ɗo. Si on ɗum, en jannii mo ko loppinte. En jannii mo ko sewnetee, en jannii mo ko pooɗetee, en jannii mo ko honɗum ko woni hams, en jannii mo bayniya, en jannii mo qalqala. Ɗum ɗo en jannii mo isti'la, na ɗum sifatul huruf. Kono o anndaa ko ɗum o janna. Sabu honɗum? Parce que na innde nden tigi innitirɗen, en ndaaru méthode beaucoup plus simple, hara kanko o faamay ɗum ɗon, wato njinnen ko yo applique ko wona jannde nden. Maintenant, waɗuɗen ɗo ka page 50, ɗo jokkindirɗen hizb arano on, A'la Nasi. Ɗum no fuu no jokkondiri, ko janngi kon fuu, ko jannaa kon ɓaawo fuu ko yo applique. Ɗo ko yo janngu karamoko makko ndaara. Ko yo janngu, plutôt ko yo janngu o ndaara karamoko makko corrigana mo. Mbaadiiji ɗi yewtuɗen ɗin naane. Donc, o wara haa ka A'la, ittandema A'la, ɗum ɗo ko waɗuɗen, voilà, c'est pas dans l'ordre. Dow on fow, non, c'est que juste ko yo applique, wona dans l'ordre. Si en ari ka page, ɗum ɗo fow ko Qur'ana on. Maintenant, ka page 74. Page 74 on, ɗen suɓi hadisaaji 10. Ɗin hadisaaji 10 ko yowondirɗi e Qur'aana. Qur'aana maa jantagol innde Allah. Ko anndingol o janngoowo, déjà ko non ɓuri janngugol Qur'aana. Ko fii honɗun goɗɗo duwaa yanngagol tawa priorité makko on e ngurndan makko ɗan ko Qur'aana. Ɗun hadisaaji 10 ko ɗun karamoko makko firtanta mo, yanñana mo hadisaaji ɗin ko ɗun ɗi firti. Donc, principe on e lanndotooɓe ɓe hunjo hadisaaji ɗin. O anndi, menen mi mari proverbe ton, ko mi lanndo ko ɗuuɗi fii heɓugol ko fanɗi. Donc, si men yo ɓe hunjo ɗi, hawnaaki 90% hunjo ɗi. Mais oya 10% waaway janngugol, parce que objectif on ko janngugol men faalno, na ɓe hunjo ɗi. Donc, demande beaucoup plus pour avoir juste le minimum. Donc, lannde ɓe hunjo hadisaaji ɗi fof majji. Alhamdulillah, si ɓe hunjike, ko ɗun ɓurɗen faaleede. Karamoko maɓɓe surtout firtana ɓe hadis kala, ko honɗun o firti. Maintenant, en gayni première partie, on suppose que objectif on, il est atteint. Maintenant, no woodi non fii yo goɗɗo, yo kelɗu, o heɓu ɓuttu aduna e laakhara, o wona e jantude innde Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗun ɗoo wonay o jikkinorto jantagol innde Allah. Woni ko feeñi, woni ka gunndoo. Jantagol Allah ko fuɗɗotoo, ko o fini ɗon taho. No on tigi finiri, no woodi azkaaru mo janngata ɗon. Donc, objectif on ko yo heɓu rituel. Kono inte rituel e Pulaar, o yaafoto de. Rituel, comment on dit ça e Pulaar? Rituel. Voilà, ko maa ko on tigi wowti ñande o ñande, c'est ça? Mbawdi, awa, o yaafoto vraiment. Donc, hara on tigi no woodi ko waɗata ñande o ñande, ɗun ɗon mankirtaa mo few. Rituel. Donc, o rituel ko yo suɓane kadi ko o gollitirta. Si on tigi fini, doit finir ɗon. Après logique on ko honno, si on tigi fini, ka toilette, naatir ɗon ka toilette. Si on tigi naati, yaltir ɗon. Si on tigi yalti, salligor ɗon. Si on tigi salligike, kala ko on tigi e duwaaw salligaru fow o feti. Si on tigi salligike, ko nikkata ɗon? Julde nden. Duwaawji ɗin fow ka julde. Si on tigi gayni juulu ko honɗun? Ko azkarji ɗin ɓaawo julde nden. Ɗin no waɗaa ɗon. Si on tigi gayni, itta kooƴe. Donc, du'a avant et après manger on. Si on tigi gayni, yaha l'école. Du'a yaltir ɗon. Ma yaha golle, yaltir ɗon. Donc, ko waɗangol mo rituel, jokka ñallal makko ngal, har no woodi fil conducteur. Ɗo yo artu ka makko su jemma, o waalo, hara o waɗi azkarji ɗin. Hara o duumike e majji. Wona jantude innde Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗun addi ɗi invocation ji ɗi fow majji, yahi han page, voilà, page 90. No jokkondiri. Ɗi ɗo kadi, bien sûr, ko yo hunjo ɗi. Si en ari ka page 91, o woni jantotoɗo innde Allah subhanahu wa ta'ala. E kadi, sabu men wonay sabu tutugol, yiɗugol konnguɗi nen, ɗi wona ka ɓernde makko. O jannga fii ɗi. Ustaz makko yewta mo ko honɗun ɓure subhanallah. Ustaz makko addana mo nooniji subhanallah ko arɗi ɗin fow majji. E ko honɗun woni importance tawondi gole subhanallah? Ko honɗun woni importance alhamdulillah? Ko honɗun importance la ilaha illallah? Ko honɗun importance Allahu akbar? Ɗi konnguɗi ɗo nayi. Donc si goɗɗo haa yiɗi ɗi konnguɗi nayi, tawa o jantotoɗo Allah subhanahu wa ta'ala ɗi konnguɗi nayi, n'importe quel moment, o noddiri Allah, ma o jantori Allah, ko ɓuri diya, ko ɓuri yiɗugol noddireede. Si ɗun non feƴƴi, aren ka page 92. Page 92 sikkitiiɗo ɗon on, ko istighfar, ko non istighfar, ko non ɓure istighfar. On anndi buy no mari problème innugol pardon. Innugol mi tooñii ma, yaafo lan. Wallahi, si goɗɗo duumike istighfar, c'est que innugol ma yaafo lan, mi tooñii ma, wonay quelque chose qui o tiiɗintaa ɗum. Parce que ñande o ñande o wulla e Allah. Allah, mi tooñii ma, yaafo lan. Allah, mi bonnii ma, yaafo lan. O wuuti, o jikkinike on jikku labaaɗo. Kono si tawi on tigi jikkinaali ɗum déjà taguɗo mo, waɗani mo neemaaji ɗi o anndaa hatteeji mum. Tawa o arataa o wulla e on, mi tooñii ma, yaafo lan. Ko aaden mo o gollidata ni, maa enɗan makko, o bonnata, o toro o yaafuyee, mettay fii. Donc, ko yo taw o jikkinoto déjà wullugol e Allah subhanahu wa ta'ala. Mi bonni, naani mi gerdirayno. O wulla e Allah. O jikkino e ɗum ɗon. Oo ɗoo si woni haabi ɗin jikkuuji, kala mo o gollidata. Akhi, mi yaafo lan, wallahi mi tewaaki. Ɗum ɗon ɓeyday kadi yiɗindirgol entre guillemets. Parce que kala bonnuɗo jaɓay bonnere makko nden, donc welay fii. Ɗoo no e ɗum hewtu, ko mawnde kita wulla ka Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, o yewte ɓure istighfar ɗin. E ɓure o aaya, Ayatul Kursi, ko non ɓure o aaya, sakkitorɗen deftere nden, salatu ala nabi. Juulugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓure ko woni e mum, teddule ko woni e mum. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Si neɗɗanke anndi ɓure ko woni kon e mum, on tigi ɗeyngal makko ngal fowtotaako e Julɗo sallallahu alayhi wa sallam. Donc, o sakkitorɗen deftere nden, importance juulugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Donc, mi raɓɓiɗinike moƴƴa, ay, une fois de plus, tanji mon ɗin ko tanji tedduɗi. Donc, une fois de plus, ɗe golle ɗo ittanema 2017, en expérimenté ko yahata auprès de 1000 personnes. Donc, à chaque fois, on anndi, ça, comme chercheur de ɓen, on anndi si a waɗi huunde, est-ce que ça marche? C'est na wonde a heɓi tun hakkil kin a waɗi, ma testa, est-ce que ça marche? Si ça marche, alhamdulillah. Si ça marche pas, pourquoi ça ne marche pas? Donc, en testi ɗum e fayɓe, ittanema duuɓi 6. Ɓaawo ɗum ɗon en testaali, ɗum en anndaa. Maintenant, ittandema ka duuɓi 6, en testi ka mawɓe ɓen. Hara ko mawɓe ɓen tigi. En testi ka fuɗɗotooɓe ɓen janngugol. Hara ko fuɗɗotooɓe ɓen. Importance on, tawi ɓay yaaji, hannde kadi duɗe buy ka amen ton, ko hunjiiɓe Qur'aana on tigi. Mi woni janndude ɗe. Fii honɗum? Sabu itmaamul harakaati on ɓaawo ko manki kon. Donc, hannde kadi, ɓe ni wa idh kuntum. Donc, on jeu toni ɗin ɗum ɗo wona beaucoup plus simple, parce que waɗi tadrib on ɓaawo. Nan on tigi jannga e ñaawoore ni kono waata nde janngugol. Wasi kon se lanndike buy ikhfa, fof no anndi ikhfa. Kono si hewtii ka janngugol mo, o yalta no haaniri non, si tawi ko alfere loppinteende mi loppina, si ko sewneteende mi sewna, ɗum ɗon buy kadi wonay beaucoup plus difficile, sattanay buy. Sabu honɗum? Tajwid on, en dolnor mo ka tableau. En dolnor mo beaucoup plus ka théorie. Donc, résultat ji goo tawi menen ton mi watta constat, parce que mi anndaa ga. Donc, menen to résultat ji ɗi raɓɓiɗi. Donc, on s'est dit, on change de stratégie. En dolnoray beaucoup plus ka pratique, ɓe jannga no haaniri non, ñande ɓe jannoya théorie on, ɓe tawa, ah, ko ɗum ɗo mi jagga mo wonano yewtide fii mum. Wonay beaucoup plus simple, beaucoup plus logique. Donc, deftere nden, ɗe mari version ko français on ni, ɗe mari version anglaise, ɗum non ko totalement anglais, sabu honɗum? Ɓay e yaltininde e mois de septembre feƴƴuɗo on, e wanno tournée ji e nder Europe ɗon, wano Belgique, cahe tati, Liège, Bruxelles, nokki ɗiɗi e Bruxelles on, e nder wonno Bruxelles e France on ɗon, ko yata wano huit villes, e ville ji jeetati, tawa ko juulirɗe e markazji mawnuɗi anndaaɗi no gollitirde méthode on. Donc, woɓɓe wonɓe États-Unis, Canada, kamɓe kadi ɓe lanndii ma ɓe henndo deftere nden. Donc, waɗuɗen équipe ji, kamɓe ɓe ari ka wari waylugol nde fof mayre anglaise. Donc, inchallah, e waɗoya tournée Canada, États-Unis, pays anglophone ji ɗi. Donc, ɓen ɗon kadi ɓe mari version anglaise. Woɓɓe kadi lanndii version arabe. Donc, ko musiɓɓe men syrien, parce que mi wondi e maɓɓe moƴƴa non. Donc, kamɓe kadi ɓe lanndii version arabe o. Donc, ɓe mari version nden ɗon ko arabe tout. Ɗum ɗo ko français on ni. Hara o kam mo jilla haala goo si wonaa arabu. Donc, ɓe mari on version ɗon kadi. Donc, il y a les trois versions. Ɓe mari version application mobile deftere nden. Wano goɗɗo ko téléchargata WhatsApp ou ainsi de suite. Version électronique mayre on hino woodi. Nde wonay disponible plutôt le 31 nduuɗo ɗo, inchallahu taala. Donc, et on a fait en sorte que hara ko hors connexion. Une fois que a téléchargé application on, haa to ndina internet, parce que ga no metti fii wonde connexion on. Sa téléchargé, a waawi gollitirgol sans modération. Pour finir, ɗen imprime no 5500 exemplaires. Ɗee ɗoo ko imprima, ko addangol duɗe men ɗen, e ko Qur'aana janngetee ɗoo, e kala hatunjinɗo. Donc, ɗum ɗoo en sennditay ɗe, une fois de plus, na yeeyeteeɗe. Donc, si woni haa jooni non, en fewjoday wondude e duɗe ɗen ko honno ɗe senndirtee. Hara mi sakkitoray une fois de plus, weltanagol Allahu subhanahu wa ta'ala, newnanɗo en ɗee golle ɗoo, ɓay golle timmuɗe en ko Allahu on pet mari ɗen golle. Golle ɗum ɗoo ko golle neɗɗanke ɗuytiiɗo, ɗum neɗɗanke tawa faljoowo kadi. Kala yi'uɗo toon faljere, ko responsabilité makko. Vraiment, c'est à sa responsabilité, sa conscience que je vais appeler. On tigi wurtana en. Donc, pas du tout, voilà. Donc, on tigi aro wurtana en, fii yo julɓe ɓen nafito. C'est ça l'objectif. E kala ko woni toon sawaaba, ko Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko newni ɗum ɗoo, na ɗum laatotanoo. E kadi weltanoo beaucoup plus mawɓe ɓen, Alhaji Mouhammad Bari, wallitiiɓe moƴƴa on tigi, e darani on tigi moƴƴa, e suteni on tigi bappiraaɓe ɓen ɗoo fow, e mi anndita ko Kobaya ɗoo on tigi fuɗɗi fayda. E si mi inni Oustaz Souleymane, juuɗe maɓɓe min ƴettunoo Arbaina Nawawi avant on tigi yahude, ɗum ko neeɓi, pour vous dire que, pour moi, c'est un grand honneur et une grande responsabilité arugol ɗoo, ƴetta konngol e salaaji mon tedduɗi. Wallahi, wonaa ɗuuɗere ganndal few. Donc, Oustaz ɓee ɗoo kadi fii kala lan ƴettude darsu e juuɗe maɓɓe, mi yoole kala darsu mo mi mari, fii ka anndingol ɓe, annditangol ɓe neema ko ɓe neemini kon e am. Cheikh Hadi, wallahi, ittane ma ɗum fuɗɗi, on est tout le temps ensemble. Iba mi wonno ton, on est tout le temps en connexion, ka fewjugol, ka ko honno saakirte, donc, c'est une équipe. Na aade gooto, vraiment, c'est une équipe. E mi yeggitata Cheikh Oustaz Chouaib, hafidahullah wa ra'a. Pourquoi? Ɓay ko juuɗe maɓɓe mi heɓi Hafs e Qalun. Donc, e kamɓe kadi ɓe wallitike moƴƴa findingol hakkil on tigi e windugol. Fii honɗum en 2017, ɓe winno mi windu article. On article ko fii honno Qur'aana on e o zaman men ɗoo, buy janngay Qur'aana, tawa no hunjiinde. Kono fayda nde alaa ka jikkuuji, nde alaa ka gollitirgol, alaa fayda a battintaa on tigi Qur'aana on. Tawa pourquoi sahaaba ɓen kamɓe ɓe janngayno aayeeje yogaaje ɗum battina e maɓɓe. Donc, waɗugol des revues scientifiques, yaa ndaara ko honɗum karamokooɓe ɓen yewti, e ndaara ko honɗum karamokooɓe fewndiiɓe ɓen ɗum yewti fii ɗum ɗon. E kadi zaman mo wuuruɗen on, quel est le problème? Ko fii honɗum ça marche pas? Donc, waɗugol analyse ji. Donc, ɗum ɗon, alhamdulillah, si heɓaano karamokooɓe findinnooɓe hakkil on tigi e ɗum ɗon, wonayno janngugol tun nassu on no o woniri non, sans pouvoir analyser e innugol qu'est-ce qu'on peut faire face à ça. Donc, mi daroo ɗoo, si juuti, mi yaafinoto e mon, e si kadi mi falji, mi yaafinoto e mon, si tawi goɗɗum no gaa ko woni e sawaaba, min fadlillah, Allah subhanahu wa ta'ala newni ɗum ɗon. Donc, wa hadha billahi tawfiq, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jooni defte ɗen ari ko kan. Defte ɗen ari ko. Woni kala marɗo duɗe ɗen, ñulteɓe konngol mawɓe ɓe. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Aray ko atti kon tawo, jama on yo yaafo, sentoren defte ɗe ƴettuɗen ka hoore taabal gaaɗe. Onon senduɓe ɓen artire ko senduɗon kon. Ɗum waɗi naan mi yeeti on, na yo on tigi jaɓir albarka, ko yo jaɓir addiniya. Yo yaafoɗe moƴƴa. E haray no gasa ɓe yewtuɓe ɗo, buy e men no anndi ko homɓe waɗi nde yewtere ɗo, ɗum woni Ahmadu Bari ɗo. Aray ko geɗal Alaaji Muhammadu Bari, premier conseil on ka juulirde ɗo. Aray min ni waɗuɓe ɗo yewtere nden ɗo, winnduɗo nde deftere ɗo on, ko musiɗɗo meɗen wuuridaaɗo wondaa ɗo. Enen wonɓe moggo ko ka juulirde ɗo, ɓen buy e men no anndi ko homɓe. Kono no woodi juulirɗe goo arɓe ga. Hara no gasa ɓe anndaa ko hombo. Haray ko ɓiɗɗo Alaaji Muhammadu Bari, Dalaba, ɓe to dariiɓe moggo an ɗo. Ko geɗaljo maɓɓe. Ñaameteeji no woodi ta jama o yaw. O anndi yetta bari ɓe noddataake ronke ɗaɓɓeede ko ñaame. Jama on hay si seenaaki nafakka no woodi, ɓe addani en nafakka ka yaasi ɗo. Tawi bo, ko jooni duɗe ɗen wona e senndaneede ɓe ɗo. No jooni acci haa nafoɗen. Nafoɗen. Haa nafoɗen. Gasi jooni en ndaara e nafoɗen, si en nafike arten defte ber wonɗe ɗo ɗen ndaaren ko honno ɗe senndirte. Wonen ka nafakka taw. Aray non kadi, miɗo faalaa client, miɗo yeeyude, miɗo mari ɓe yetta bari ɓe buy, mi yeeya ɗum ɗo fof woni. Oɗo ɗon o waɗa e buy. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Haray ko wattigol taw e won weltande Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴa, ɓe jarnen mo moƴƴa.